abanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito karo montachiro bisi to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nande twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatato Erumu 307A and then Tubuate branch Muchwil Doret Enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then Tubuate branch Ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Wellfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu Gusii. Bano mwanchu muliro Ndizi TV nande ni mambingia anekroto endreta somboro bali bwensakya bano twekira sekingezekeri twemanye Richiko litukwera misfo tambe garo yaragire ense ya manenusu nelitwa chaka tunyorira sinini sali yebiromete mirobeli ne menge ense ne mirobeli ne menge ukabwirobeli no wakina bakonya jinse yitangana bwate kina lakini bwetikanire ojira studio kiagara chikoti bano sanga bchiko Wakili saa 3 chinsa isato cha igoi lakini bano jinse jina bokwirobeli nabokwerobeli igona kingo te mwanju morena nabokonyorana Wakili nabwate mirobeli lakini ogwetikana waina kiuna ojira studio sibambia boniga erinde atumanyitwe manyirichiko mete ngote botono ne bibira ne bwata machiko mete uriya babore na ya Kaisari mwe Kaisari ne kyo monne mwe ne Richiko bad yo ikabwe manyirichiko tema yirichiko anabadana Richiko ni kama msumeno unakata mbele na nyuma totali moyo omo teno msumeno ulioko na jabosiona magega igo unabora inyora konguda ikinde yonzi totabwa Richiko se wasiri Richiko nagekwera kila litukura ramisi botambe togote bana tiatobe me Richiko asomoroberio bwensakya Wakili waweka studio asemambia bone karibu sana Wakili mbia mono moralia Brighton na ande no morigeli ito Ndizi TV oyo igakuru kwango mu Wakili Hilary Ongori Tom nigaro mu Wakili ya Igabosongo stoko koranda Morongi and Company Advocates na ande ntogwate job shito chinene gali Nairobi igo morigeli ito Ndizi TV tokwari ngante naenda se gwesemya sense mu Richiko asiri tukolia lero ebia sana kabisa mete Wakili George Mota agoje kwikari tukolia lero igo no otora monere igone otora monere maiga manguru George Murabwa kuma Wakili yono otonera monere asumurubiri Richiko ndero takwikara lero tole na Hilary Ongori Tom kabisa simambi yabona ngede na bamalita yakwenda yuye sana ira malita yikola taro botantanu sana but Ongori naliriko bera gati naliriko bagati azi baide yede ayite kuri araisi manju muri nelina bonbe dire jinga jito kurari ni marga ni ara asoi me kabisa ne ale robeli ale chest na kero ena jito nyana Wakili ande dina korobeno na malieta abuna Joshua auta tarante iria ego se auta naliko batuzimo ino lakini tanto mekerian bona je Brighton lagira makoli lagira mbali maidmon odi kina Brighton makuragira oitalinji namaina kola ngane kebande kiani mangana registration of names na bwate ngenje nene ase Richiko go ika the order of names kada boronga na kyakonyoro muri Ndizi TV
amatuka mange nabo muntu agotumwa ngaya masakara yakwa letera sobo siboito marieta tabuekaine umuntu na roli lakini ngendo gechenjete ne order of names nabo konyora in KCP omwana karare gokora marieta ali gete tabauti na aralia marieta atatu lakini onjuranire karaje gokora form 4 na aralia lakini ali differently as a living certificate so it is important kubeka egendo tokorokanga consistency linda marieta atatu kenga abwatetio mochoko gete utamba se ibintu bya gokora butamba muri maana kabisa kiano mwana na ariboni go ndete gochande gutharaswa college biego kwa sababu ya marieta na bekoreto mochando baigo omongwana yomo ne lina akagenda akalikubo sigari kumbe certificate ya egatiari metengo likwire M gose initial gose F either you are male or female bono umumulo yere nigo ekalikire F Kago ikarine lichi sazuzi oche kwa de brenga kiora sawa mura genda female yale nande lieta yale gocherera rende nali kumachikwato kabone iri mosubadi esi nabaya mura de shida nande gigo video ende mpaka neki iye kwira nyinge nechibes igo machibari bintu mbiro takire ko bakefu kantoka sinini igago cost Ralito na Israel na bares ni bagara kurwana lege entege ke barabu entura butoro nege kera kera kya sibali neke no majumuri tu akwara likialike komi asomoro belio asima bya wakiri kwanda ino mu wakiri na ruraire na boto mengora to gosoa mabono tumaye waki abanchu abaligerere ba Ndizi TV nakobwa mono abantu baminto ba machoge borabu na entirely the legal fraternity ni gotole no goichania so gosira ku mu wakili okuruku Musa Juma Musa obare Juma Lirio manga seito asakurukunga nyamisocho karugo ikira magena gochirora ake nabona irenga kiye igakoira gotome ngora yane gochia senke yo mogaka oraliro kuruko manga Juma na karomero belio mo wakili ga ndrete negara le tulero na ende ayeni gumambi linka seito yo manga roro toto mengora gochi sikijoreki kyo manga kabisa kiro manga so manga Lio manga atokutumengora itukuchia manya kanete mono nga nyamesocho pole sana asukurara kumu wakiri igomambira omukale no tukale mandi na turara na tuiko kitoranya libaga ntu kalende na intungete bono ntore aba wakira kini bari batali na masakara ikero nyego twegelio ozana manjumuri Ndizi TV na roban suma gusi bantu asoira sense meri Richiko karodore na wakiri autoera na manga tujuko kwandi tukurara konda se TV ya onoroje na Richiko no bolemo bwabere kidonda sugu ase orongo rwa Gusii na ande machiko tarabwatuye kwanyarana no montara bwati bolemo kwadana bolemo butari bwao osino bwane bone no bolemembe ntochigore Richiko no bolemo ndililieli kwani toraika sense meyo na ara manga ndete okorekana imene isiko ya Gusii ntwaralingana lyabanyanyimba ochikwenda sense ya Haiti Mondo na jeta se kikambero nere omuraibwa third way alliance nere kurokov na jeta se kikambero teninga nena mbara agenda wakiri Richiko ngakiriko teba igoro yogo tuma machoni ochia sesisu kiganto atana kiregenta sense ngebwate Richiko mbia mona se liboli lyo moralia litanga nikegeme kwebolia nga Richiko nkiri gukwana ekarota etogotuma abanyanyimba ogochisiko gosase mission yende yonse yense osekarota getogoreta abanyanyimba koruba bare baisiko bache sense ya Kenya Richiko lya Kenya otagetokori linga ki abantu abaige karota ko batuma mbali provided for as a katiba National Police Service nero roli koreki ere provided as a katiba Article 240 ye katiba kebungo kya 8 na kige ko libaga ke gotebanga ki omuntu obwate libaga gose that organ ebwate libaga yo gotuma abanyanyimbo isiko ekorukwanga the National Security Council muntu tayo obwate ibaga venere bweka gotuma abanyanyimbo siko nabo muraibwense ekatiba egotebanga responsibility yo gotuma abanyanyimbo isiko yense asoko kore peacekeeping mission gose mission yende yonsi ekaroba kogenda siko nigere vested gose organire chinguru cyo gotuma abanyanyimba bekorukunga the National Security Council na ndiri chikabu abuna bali gotebanga the National Security Council may with the approval of parliament moroje igobone National Security Council yiga no ene kare ko chigotuma abanyanyimba abo yiga go ikenya wale approval from parliament nere ko ligere linga ki ngane yiga to gotuma abanyanyimba abaiga negwene to tuma abanyanyimba abaiga bone ngento tete kweborio muligere lyo Ndizi TV ase ngane yiga ya iti omurai bwense na agenda litu abwata the 78 United Nations Assembly agatebanga na ngosabare the United Nations approve
abaskali na ndero promise ningo cyari kuri abaskali libwemo bakorwe ense ya Kenya bagenda isiko bachikokora ku keep peace gali ense ya iti bone ngento tete ku eboli ngire kinga ki diri are ko make this promise are ko promise ye United Nations ngankoru ara abaskali 1000 bagenda isiko by that time Kenya National Security Council yakwane ire ngane egere tete ku eboli abunota geto eboli umuraibu ense is a member of the National Security Council. Composition ye National Security Council noere as chapter 14 ye katiba. Umuraibu ense no mo. Umokonyi umuraibu ense na araro. Attorney General na araro. Inspector General na akorete araro. Na babugata ni bata bange abago form ngendo tokorokanga the National Security Council. National Security Council nere gutuma abanyanyina. Igo umuraibu ense utageta ku ebolinga ekera ari kuru this pronouncement ngango tumara abantu 1000 by that time ntonyo warenga kanye chinkwana chiakolo na National Security Council choko allow again abuna boto anyare konyora lichibu egentege gako gero konyora lichibu nekeiga the National Security Council nigo ego deal in a lot of secrecy nige bugata a lot of egento tokoroka obobisi obonene ekere kokora mangana lakini bono egento tete ku ebolie kiororo ngelinga ki parliament is a house of record is there a record in parliament ekero libono muraibu ensari go chiko promise United Nations babwate asadi umeidase babwate asadi by the time muraibu ensare go te United Nations ngaki ngoto manda nje na erure nko banda baskali abaiga elibweyemo hazard ya parliament did any record ekorokinga there is an approval from parliament elinde abaskali abagende siko you can look at the record and you can bear me witness ngaki ntura have any debate by the time the president was pronouncing himself whatever ngo tumara abaskali elibweyemo there was no debate in parliament to show that action yoko tabanga koruara abantu elibweyemo was approved eyue go changia actually even no anekine kekebekire na okuru court because there was no record that parliament had approved any mission go chisiko iga kaze constitution yego teba majibuni tu kwana na iguru ya amachoni kwenda sinzia Haiti egento tumelekelena umurai wa third way alliance ekurukodina jete court korabona mangana ya bakenya mbara manyabuya ngibao chokora na ndinga ki procedure ye na kitokora gidase yo lakini rere tu kwanda iguru yerichiko nubulemo eto siori etobikikane ntambe sana wakili andarina nene eto siori lakini ibende kudora bikwande kiara na biroro as by the moment wakili antotena the council may security council bon may ye is it may or they may not mwaro monto ndeli tu abugate this national dialogue committee monto ndoko kwana igoro ya may and shall monto naro lego submit ya libu ya sana ya may and shall kalo lichiko liko tebanga may iko talinga negento kebeteredi may iko talinga tadazma Warad ekiagara objective ya police National Police Service ose National Security Council number one objective is the security of the people of Kenya warad igo o approve missions chaisiko is gento kere optional ka to kota ba me to minute gento kere optional igo gento getanga ni National Security Council ekoligeri is the security of Kenya abanta abange nabalingoli abange baeboliti Kenya gaiga are we so safe Tobuata issues chi insecurity chigenderete chitaraba addressed tumanya konyora liba kali ko chaka gutuma baskali go chisiko abantu mbale bayibolya maboli ayi because ngiba ku ebolili ekatiba nyene responsibility ya the National Security Council litanga nikegima no koligereria obo safety yomo Kenya kwanza litanga na kiego taberanga the National Security Council may with the approval of parliament send deploy abaskali siko baje okarek igome yure optional es wakili kato ndete to kora seringaneria ait bono ekuro code ikwenda se code kwenda se kambero na justified bono na nerebia no the name of the serikali ni gale justified emia semia esababu ngoteberanga ni gale justified emia semia ne yiga ekatibe yiga abanta abakurukunga for example the president and the National Security Council eserikali yonsi esiyabeta it is exercising public power it is exercising our power the power to koba we donate it to them if you are exercising power this power ngayi gotoka
ego come from the constitution. It is the constitution that gives the president power. President yakarako and say General Assembly kote bangango tomara baskali abaiga kwana as the president of Kenya. And that issue yokobe president of Kenya is an issue that is provided for in the law. Ikobono na ikuru kote karako and ese kegambero no kote bangaki ichikotira abwati. You approve this deployment. Despite the fact Security Council, UN Security Council on the 2nd of Italy kibereje omodienyo yoikomi yaruete go ahead ngaki bono ya approve Kenya koreki era emission yego chigali. But we need to look at ngaki ekatiba yito ya Kenya. Nkiegoteba neto ata chinguru. Igo ekuru ko mburongari tigali chiko lingo liwe bali ngaki ndiabwate the procedure. Yoko koraki yoko genda gali biasana wakirite tukorega siringanerio naro jina nigo bajuko kwana itariki 24 mutinyo yo mwako yo na bajuko kwana kinekyo tumajigorana serikali ile kora machikuombi goro ya kotodasi yasuka kujibosio era habederia genda kujibosio ngotakira bano ku question kabisa tena bono baruma na tusume achende ye kai bono judiciary uchikurwera imenere so ime asiringanerika omaete koti gasi kegambero egekonacha ekonyoranga ki the procedure yoko dipule abantu abaiga tiabwate tiku ekorwe decision ngaki this is moroberi tubwatiriga iga baskali abana bagenda ababanga bagenda kuchimutu ebakogenda bapingete order onye order gego chakoru ebako genda bapingete order na karo kora inyora nkora twatoli ngendo kero twabwate during the maraga time gekoro ku the two-third gender rule no nyore marago kolikira president ko recommend for the dissolution of parliament nga tereikira two-third gender rule igo ekaro kwaboria nga serikali nebwato kuombia kweli chiko gosiwe chiko chioda chikuru sebigambiro serikali na bera ombi but that fact deliko by resting aki egento kendi ko swa ko chiga mutu niko kere mamenja ili chiko katiba nyane ko provide those are one of the grounds choko impeach even the president but one problem iraroro nande nanye kwana anga kiende mwali mwana lenge konsomi constitutional law ku Dr. Wakili Nyachoti oni gale Chuka University School of Law are ko teba igento tokoro kage ko kunga constitutionalism without a constitution and constitution without constitutionalism nkiegende community nabo twale katiba budabono tubwate katiba engia ogotanye bwatia na botanye korera na barakora kungokoreta ki koraro chinse njiroro chibuga tabwatie katiba lakini chibwate constitutionalism babwato moyo goodwill yo kubwatira chiko bako libwati kuya no alita batabwati kati but bono sense yaito yakanya konyoranga kintu bwata majiko okubwati na goodwill especially political goodwill kuna bono teboni ga for example parliament president the ruling party ne bwata majority in parliament ekero bagwetie gento are they looking at the omwana inchi omonyene interest yo mwana inchi go sine interest ye government interest abantu bali in power abuno omo chando koreki gochotokera lakini yonyendiriye konyarekana nanda abantu bono baito abakenya batakiri kuringa ki gochagera yo monyene ntubwato moyo bwoko bwatirichiko Biasana majumba reo Ndizi ngayedeno yenda konya ko manyabera tokurasa Richiko ne ko tokuralina ngaki amanga deployment ya machuru kuja sense ya Haiti ekare kurokote anda se koti kotini bonde tonye koti ngaki uchiko beka ama chika yo seruri ngaki ujusinga kijo kwana engane yu tarike meronge benenye motinyo yuga omwaka oyuga to anda siringa ni duria kabirito machuko anda Richiko no boremo ringa ni duria kabirito kwana iguru ya go privatization yani o serikali ingane rimeta simon beke Gusii abantu badana no ko ni bintu bya serikali bana chipot gosino kwenana agusini turanyora ngakitoko beka bira kino provide yani go ba private no ko monto manyene kone serikali dede kuerusio ibioni twara ringaneri ko machuku sana ekero muraibu ensawe ikobeka SAI ringaneri engakikorera mpaka omuraibu ensobeka ringaneri ekobano to machotena parliament iguchiko ba totres kolengana na kemangana bena bono parliament te utera usekana biya na ndero chuko usekana simangana mbia mwana aseli bolire muralia privatization ya public resources gose bodies gose chinse ya ao as a sector economy ntubwate litangani act ya lengo utatige bona ya 2023 ajite ntubwate the privatization act 2005
eli ya establish tie kento tokoro kanga the privatization commission eyu kanyetenerede amangana yoko kora 2005 ina rentangani ya ngaro bono koru 2005 ntobugate kento tokoro kanga privatization commission eyu ya tenete oko chenchia oko tuarege unoja for example company muna Kenya Ports Authority kusema bona batebire Sony Sugar Chemili Sugar ebinte biga nebire national resource nigo bire owned by the government but bono ko privatize anything aki bono ebinte biga serikali ngo bibwato keri ebibeka sama goko y'abantu bene ebibeka se company cy'abantu bene eli n'abantu aba bene bachikurigirira ngaki bigo koraki bakibikora imirimo singa kibikorana ngakibikora imirimo agenda ya chete y'amangana privatization ya chete iga ebinte biga bikorunga companies cyarenge kora barane ne serikali ndu abwata corruption no gotarawo kuya nande chikorokana nga the private sector companies go entities run by the private sector echigendreta ko succeed mono kubwa chiri run by the government because of poor management corruption na mangana dakorete araro bono privatization yekamanya gochanga ki onye the private sector ege korane their companies and their businesses boronge nkitotare goncho lebinte bigaste cross losses chigwa kanu maete no mwana inchi chigwa kanu ne serikali to bibeka sama goko y'abantu abaiga baranje kubigura babiran for the benefit of the government for the benefit of the government nga mwali ya taxes ngwa kana bali businesses yekerega ndata go succeed there will be income and that income will also get to the government as opposed to kogetika serikali yegenda cross losses for instance Mumias Sugar Company ekaro ya lenge bona serikali yega sto koraki so the privatization act ya 205 ekaruli baganga ebinte bibe privatized but then for the entire period ko 205 mpaka boniga ekarokananga the privatization commission telio koragasi burungi only one entity yunta eliansiredi nero yoka yabaire privatized from 2005 mpaka boniga actually when there was public participation ya bill ebono tokuchi kokwana ya 2023 omo bungo omolo koruko Kimani nigare kubolinga ki from 2005 mpaka boniga we have had a commission we got the commissioners bago deal na mangana privatization ngaski bago kora onye company na yamoyo ka yabere privatize wa nkibako buka mambi bago kora omotienyo mo gimangi bago kora omwako mo gima 10 years nkibako ande ko libalenga chibesa they are drawing salaries from and allowances from the serikali bakateba ya bono tigato change Richiko na kibono tuatwalete the privatization bill 2023 eyi assign win to law tarehe 9 as a state lodge ya Kisumu ne president bono mochando raroro ne privatization bill nande gento kyagerere ko mochigumono ne kelinga ki ekoruli baga privatization yakorwe parliament itali okaraki itali ko involved egente ketangani utete ko eboli uno moligelio Ndizi TV ebinte ebiga bitete ko privatize for example Kenya Ports Authority ne binto byango nebia Kenya they are public resources these public resources itakire ko baran for the benefit y'omwana incho monyene no muntu okorokunga omuntu moteneneri gosenya para ya mwana inchi n'ababunge nabo baganira ko riringa ki interest y'abantu tokora ngakiya okaraki ekero this act ko suggestinga one year Richiko maita bone kare assign gune ya Richiko that parliament will not be involved asa mangana yogo privatize nga the process yego chikopanga one cabinet secretary ya ligiringa this body neta kireko privatize it is now going to make a proposal and program oyole nini ya treasury CS ya treasury ndungu nero go chikoligereria renga egentekeiga nkegwenda takabe privatized akama up ne program kara chirine program this program anyebeke se cabinet approve the privatization abantu bali bakoro kunga bana inchi for which these programs are run bati wisuke kyara babunge bali okareke bali benefit ichikorro kananga ki obuango bwo etiri chikeliga kwarali na the timing obu abambora araso mwana inchi ng'abantu abange tayari boniga barosiri chi company bose barosi mapema chire isiko ko rujinse che isiko chigocha kugora ebintu ebiga abo nande barese sereka obu no obu abanga ki ebintu byo mwana inchi ngo chibire gosira ekero bigo chikogorwa companies chigo chikogoru chigo chikogora ebintu ebiga nabo konyoranga ki abantu aba bagwetiri chikeliga nabata ke to obu no obu aba babege to chi company already buna toko gamba iga inse isiko yense
Middle East bagocha ngana Barabu bagocha go run those companies bagocha ngana Basongo bagocha go run those companies but top wana mbolinga ki abantu bali bali serikali bagu Richiko na ndorole speed with which related obwa bambora ronga ki ebinte ebyo mwelyoye mbijiko so asa amagoko y'abantu Biasanya konten dari SMS video sendiri balik asumur video Wakili. Tuharade na nene kuru SM county ya Mombasa nene Sheriff Nasir nene mugavana we county hiyo na raira na chetora. Lakini raira asiga siti yetu wana tena erena jana nite amangana ya yo kwa nene binte kule nene bibu atiri chiko. Ekera de ere kampeni ya 2022 ndikrabana na former president Uhuru Kenyatta mbabu ate birengere ribi ojo lakini ndichiko libwatiwe editara bwatu boniga n'abantu bari batwara ubwo babona ebinde bi na gwakwana bikwenda byagirwa samako yabanyene abantu abari Mombasa bose bari sense ya mumiyazi bari ujosire meremo karo monta ire mereme nara yubona ubwo baburararo nandi gento kendo tete ko nyoro muralia Brighton some of these companies chita ko privatized asijire the land even where ajire is land donated actually by the community is land owned by nemero ya bamenyi basayo ne resource yabamenyi basayo ekere konigwa itali kubwati Richiko eso asabantu amakoko y'abantu bene abantu aba basayo what benefit will they get kuruase okoni wegenteke igori Richiko mbu yali bwatigwe kwaro juno mugaba no Mombasa akoteba nganga ki na intuko ikatonyori getali airport ngaye Mombasa abantu abatanga ni kutaka konyora benefit from there is the local community na kibago taberanga kitigari Richiko libwatikwe omwana incho mwanya nakoreki awe involved tomanye ngaki even if ya tokochikwa ibinte biko chia sabantu bene ngaki abantu abayiga basaya and the Kenya public at large nsemo kibakonyora ngitali kibakonyora tejiko banga ki negi asara toko omuntu achiko gekora ase benefit yaye ne company yaye besana Wakili tokoreringa ne eri kororo lakini bono ase ebunge ibagari ebunga ndirieri nonye biri yetire ebunga ne bwatari baga lioko yakaisiko usiyo kora monjiri yandonzi ekero barona ba migirwe ayaba batumbaro Kenya kwanza ke batu baro monka sebunga aba bunga abaiga egente ketanga nyote tekoli linga ki na ando yoro mojando egento ngero tutakere ko twara aba bunga bali independent minded na ande bakolenga lyo mwana inchi esa babungi ngukwanira iko na bora nyore omuswado jire parliament your president or your party leader is supporting that omuswado uyu lakini toliko nyobugati asengencho ngabona umurai bwe kyama kyawo kalite otebiri otagete kutwara independent mind ngaki egente keiga nkige ko konyo umuntu olingo cha ko represent iga onye gingoruna bana machoke bora egente keiga muswado yo chire se bunge ga benefit ke mu machoke bora bwa kareki akonyora ko bwaro elinde tonyore objectiveness ngangaki odi muswado kanga toikiraga there was debate in parliament muswado yo no mochigwe no embunge bakabeka mangana ngaki ya boronge ntutagere tokoreki to participate as representatives of the people but the jiti correct the jiti konyarikana bona stoko chikonyora bona ko chikotoka ekero bona tuikere iga omuntu bona nabako gende se kegambiro atebe ngaki privatization act yiga asoko beka ababunge kando ya chiri mamenja nekatiba nense meyo yerichiko ekobeka ababunge kando bune katiba tali kukwana etuguterwale pia sana mwanju muri Ndizi ni odora sensemo Richiko aramisto enda kukwana birata tori tanga ni ntwa kwanda yoro ya Haiti akia babunge osenga kia ba mchuni atagere kwanda sense ya Haiti lakini aba raibande bachira sekoti batena ya ngane ndira bwati Chiko buya ego bantu kanyite kina kiyo Chiko nachwa korwa sense mwiko mbere ya kabiri twa kwanda yoro ya mangana ya yo jukwena na ebintu bya serikali okia sabantu nyene chikambani usabanto nyene na njege baji besra wango na bono Mombasa port digangeu nyete nenere torore na ki euska gojibosi bono nindoje na daktari Helen ya choki au the annual me yumuru kuritibo city Kisii county niko ndani kama kawaida Godfrey Ayunga kona sisi wote alioba au the kurembakasi Nairobi watching live kabisa Rosi Muratema tena watching kabisa alime yumuru Dan kanya jwa tena good morning Brighton na Wakili ki ama soma moto na maya mwabeire mogoto in writing society twamanyire ayande tutari gukwana ndiro konyora abantu bako debate asigete batamaiti kende biyamono ase okubari ogoba obosem
oyo garote anene na abantu ndiro konya bakwa giwa sita ta maiti na height tiga bagende ata maiti ne gwetera konya balo bosemi abere atatu Happiness Murara ate akona sisi asimambia boniga Beatrice Nyaboga ate na mbuya mono Brighton asobo semi uya Richiko aliato gerire ato konyire kabisa sense meya oyo bolemo ninganyerete kabisa kyagera amaremo na arato chandire asorogongo ruagusi mbia mono asama ndate utomaje SMS chino asimambi ya aboniga sawa nindoje ganara wadeana Mosed Fini from Kyoge morning makori mwensi na mashabiki onsi batu edit kuriya gaki amasabo gaki asijise gicigende dara tusabe gicigende tegatia Palestine naba Israel biasana na tomerete gigante tindi sana igoro ya the speech of Prime Minister of Israel Benjamin Netanyahu surprising with all glory to God biasana kinyo torko soma badai asense meyo ya aba Israel ama Israel na kwere ne tindi te sana bon tuma idina ya beire that world go ne gocha gose osen 40 ne seguienke Wakili hata ne seguienke sana biasana bia mana sama na to tuma ebirengere biabo na ara okorokuna nere Brian nya chwaya kolika adena mbori wakili aba bunge ningeko gerekero bachire ase bunge batari kubwati amachiko kolende babwati amangana ye byama yairira omokenyo kaweda ochandika oyo anauliza korora aba bunge bakona babwati ebyama batiga nakinare gotebanga negwenerete tubwati Richiko intwa banyaneri tangani naenda abunga abaiga togochora Richiko katibereng ekareli kireli ngaki abantu abaiga ebatakire gukora oversight tali batakire gotero kwe party leader oversight kuligire ngaki executive ngaki egoko legas tali ngakara batebire ngaki executive yatebire iga barabuno gotebanga aba bunge mbatakire amayane gokora ki koba independent minded na ende mwelio pie karo toko chikuligire karo powers chiko karo katibete executive power obo tamero bwaitu nabantu bali bago to represent abuga sechinga kichintambe bago to diga to kalete to expose ekiagera bakubwati position party positions as opposed to the interest yo mwananchi biasana omanjumure karane takoba ime yumoroberio bwensa kira kindora sense meri Richiko liitori tukulera misi botambe turina wakili irali Ongori Tom awatwera kabisa igoro yamangana awao asense ya Kenya ekanona tetwenda sensemo Richiko noboremo torena law and land rene disputes ngo bachiri torena ngirichiko liko kwana kolende twarorena rera sensemo magaseti wakili ntwabwate igoro yamangana handshake ubwo babwabere bari babatu babona okwana ni kwise koba mangana baraba mukongo twarana digatika shawera okwana na ndena nishimukata tagete ara gatoni wa mchomba otebana ya bantu bono teba mayena ba okwana ni bantu bari bakwenda isiko kanonzo musio kana bato babona siko tigusi ko buna 2017 ya bete 2018 hono gatia bange bagotebana na rano yondo tebuna raira aisiko kwana na Ruto nera aba expert kurasi kya magyudiem bono igo siasa ne ndio wakili ngiro mangana handshake tinda bera miaka mengense ya Kenya lakini ngendo maete ngaki ase siasa everything is possible naende abantu bali babugato obo mono konyoranga abantu bali tokurukanga hardliners bali bategre position ngai to time handshake na bakomia but lingane lire se murai bwense no murai bwe Azimio opposition leader right honorable Raila Amolo Odinga aso koligere linga kinga itoko genda guchi kwara igona wana bali bagoteba ngabo mbaje ba Raila have expelled from ODM siasa ne bwata mangana lakini ekarona aligere siasa yegabuno mo senator mandago akwane tenga kiende siasa talige to kobeka senko uzwe kwaro weka kwa lines no embo na toko kwana iga handshake is even possible there's nothing that is impossible in politics ekiagara at the end of the day politics ingendoki ne chinkwana joko liringa kyabantu bakora kibako onye to konyoranga abantu abumba kwane ekero bachiramo at the end of the day tonyorege ento kurwa robuno mwananchi ina kigento kirabe kingenjo akubuga mono more oma the tensions na chiro chichira ro between the government and opposition opposition nega niliko beka the government into
kwarori lakini tension nero ire unnecessary ekogera baka bono obuoba bwatuka na ande gashiruta gero kori buno mwana njite okore tegotoka but bona magosa guchia bona ande inkorengene kya banta bange bo bweta mangane handshake ekero twarori handshake ya beire chia beire mai ekero handshake ya beire opposition ni gero koreki egojia yakira opposition yego ya meru ne serikali ekero ya meru ne serikali omwana injo otigarabwe aina ramagosa na ramagosa gochia wakire twara gociori meteri mangane Richiko no boremo na twara gocia tujuja kitu kwendele weekend na kitwara kwana ya mangi because ya to kwana bado yanauzu mwananchi ni Richiko akiri koenda ekero de gange 13 12 gato ko lengo so twara Richikeri no boremo ntwaro jomura ibese na jita sensema ya ruo Nyanza igo Nyanza rende twabare to Nyanza na kwana de ya maridi party hatena bono kujeri kutigara kanya ko barengere na babune byama basoye maridi party yani maridi party bisire ndaka madena ya byama tiga bono bitigare ne rorengo moga bano osiaya Richiko ndiko tyabegoro ye byama. One of the issues chirese National Dialogue Committee chalenga gukwana no okorenda ogotaswana nubuye byama okulendo gotasona kwebya elindenga serikali kalikere serikali tige swanana ebyame bibire se opposition iyo gochiko weekend opposition obuoba bwo mugabana osiaya orengo mbolinga ki ekero tu aligiri buno bochori bwaera serikali ni goya imoka igachaka gokoraki kubwati ebyama biyebike kubiskolate mechandaro in particular karo to kwane kyama ya Jubilee bagaswaro bagachaka koleta problems aro nekere ebyama ebyo pinzane bitaliko babire stable ekaro bone serikali go destabilize ebyama bi opposition igonki oroche ko kwanaro ige minute ngaki ebyama ibono mbiri gochiko ya guibaga igiya yokorwaniro mwananchi in their opposition. No, and there was one presentation that was made na Cleopas Malala as a National Dialogue Committee. Akatebanga ntubu sibule bune kyama yoko mobilize including colleague members kuruwe se byama binde to ba change bidakare kuruwe se upinzani aso assess rekadi but bono umuchando raro no linga kino anekero president yale okwana ekaraje te Nyanza obuobo obumbolinga ki etogo chikoira na se kyame akam ekero to kuira ne kyame akam meaning ki democracy the steps kanyatu amekiri go chimotu in terms of the democratic space echigo chikoira na mai obosibole bole to bwate bojo correct pesa ntona bana se to bigit ko ya to twate manjumere to kolisio lero igoro yeri chiko no bolemo wakiri Richiko ndiro asensemo yamaremo go serans mete to badran dispute se binte bigin lakini nkirichiko rigo teba igoro yebiginga osobole twarere ende kibwada libera se ensito ya Kenya ne Gusii mbuya mono morali Brighton ya libolieli liga ne libolio lire liengenjo bona so nde bwensi and especially uno monto ito Gusii ekyagero manye to bolemo litangani kabisa abantu bako kora mangana economics bako tebanga land is the most important factor of production ngobolemo na bwege ntege tanga ni kegima ekerota ete kwegendereria uno muntu bono ige chikorokana nga amangana yobolemo ne Richiko ndiraro likubekire ngaki amangana yobolemo akoraki akogenda na enda abantu baita abange mbali konyara kubwache amangana ngaki akoraki akogenda ige ntege tanga ni utakire kumanya the right to property utwara property kyagero bolemo is property tobwata different kinds of properties ndobwate amarimo ndobwate chigali ndobwate shares yobwate sebengi ndobwate chibesa chire sebengi nebintu lakini bono lero to kuchukwana igoro amangana yobolimo nande to kuchikwata gosego siori buno morali ate gosiori gochaka engane yi ekyagere engane ne sana egete tangani utaete kwete kumanya kerekene napi asama chiko ne katiba katiba ne ruete nga kyo monta konyora obosibole gose right yo gotwara omogondo article 40 nere gukwana ya right to property katiba to bwate ego tebanga kero monto onde bwensi kwanza ego tebanga onde bwensi na bwato obosibole erebueka konyora wakwaya mugondo kale bueka gose amona abande wakwaya property abuno tokobeke umusingi mutanganya uri amangana yobolemo Richiko lindo tobwate uri amangana yobolemo tobwate ngento ikorokunga the Land Act egento kendo tobwate ikorokunga Land Registration Act egento kyomo tobwate naende tobwate bingira kendo tobwate National Land Commission Act naende tobwate Community Land Act lakini bono rasho ogochiko igore topic tete gochiko ebolinga ki obolemo ngento ki
Na mine. Mwajumoreri. Obole mongentoki. Katibango kwanere. Obole mongentoki. Na mine. Katibango kwanere ngobole mongentoki. Katibango kwanere. Ego kwana igoro ya surface. Obole mobona ali so asote ne igoro. Ya kwana inse. Ibona mineral sonye chiri go jinse. Osende mere go jinse, chiri go jinse. Asa yuare insa so bole mobu. Ya kwana igoro ya the air. Embeigor. Embeigor igoro ma tro. Onye go ko robole mo. Igone ku agolire bakare. Imbake embeigor. But that is land. Water is also considered as land. Iko majumori. Obole mo na bogo defined. Ndio wakili ago to siorena obole mo gende tangani. Yendo ba Richiko, ma Richiko ne constitution. No bole mo gendo ki. Na kitu asiorena obole mo mborobio. Wakili ndena no ene mbegora obole mo mboro. To jigori jesa matukaro bosturina itaito dinere igora. To jigori jesa matukaro bosturina. Ego jirbosia. Wakili ndena no ene maje ngora ngo barware na rand nonye na se service yeso da jarende go jinse that's land we sana wakire to mane ko genda next bone ngento kende katibe ko kwana katiba ngo bekere ngento to kanga classification chinse mo ao chobolemo ntobugate public land tukatwara private land na community land ibine male mo chinse mo isatu community private na public land ejitobugata machiko ao akora amangana ye bibingese bi ao iguri amalimo kuna bono community land tobugata community land act igodi na mangana ya community land tojo tolire go chiminga community land mborobio tobugana tonyora na bolimbugate mbugete no bugane kumbe public community ubuya sana tobugata public land public land ngentoki gine bito togo chakoligere linga ki public land ngayego ika ntobugate private land neriri ne chinse mabone karbono tukwaso ire se chinse mechi ao na ande mabu se private land nko genda tol na ade go chimi twaligere linga ki right yo konyoro endemero chinse mo irengeri obwene bwo konyora endemero chinse mo irengeri ntobugate right over land right overrun ntobugate right in land ntobugate kartokota ba right over land eyo toko kwandra igore ya ownership na yo monyene ngomonyene ndemere ba kartokota nga nimbugate right over this land igo metinga ki nincho monyene na ande nimbugate amasakara ao akoro kinga nincho monyene wona ito tena enjera kwanyora tena no bole how you acquire this land you right over land. Number 2, right in land. Right in land meaning ki nimbugata access. Bole motali buane. Lakini nimbugata access, nimbugata libagali yo ko use and occupy the land. Nko eke oro gari kiye. Buna na chaga. Mbora na guru buna na ru koruga ali mwepa go chaiga na etani malimo ao go chago chaga. Mangi. I don't own those lands. Tininja monyene mali maji. Dali monyene. Ingwe lakini nimbugate right in the land, in the use. Ugo eta. Ugo tumeka. Buna bone para. Turojibon. Para go iketo ko sobolimo. Ana maene. Igo bono na tuara right in land. In land. Light in land. Ugo go access, no go tumeka. Omogondo. Oso go occupy. Ngono role buna gali kenyoro mogondo so atira moligeri on Ndizi TV. Muatera ndo mugondo aba murago zembata mugondo mwanyu atira murabali bakale ruguru abande mat kwaral ayabono uyo go kali ruguru uyo onde nere mubanga ine gocha lakini para ngaye karate ere mate gai uyo mate ganga kya go ikaruguru tali own this land cha mate gai igona abu at right in land ekar moko moe para igo wakire mate bono gana the right in land na right overrun eka to kwana igoro ya right over land no ko own na ande ne right yo karonye bugata ne bugata bintu binde byonse uranyare gokora ne bintu tali ko nyara gokora bone karo to ko teba right over land eto minute ngaki nayo monye no mugondo igo no bugata ngento to koroka to chikorire go cha mutu abwe koro ngaki no bugata capacity yoko bonia capacity yokonia ekaro you right in overrun ali bugata right yoko tali in ekaro bugata right in the land igo ni go ire permission
oire ribaga rio gutume ko mugondo oyo iga lakini tari so konyo twara buno yo kwa no tayo toigwa na ko ure Wakili na to beke boronge ne ra ko kabisa na ekero bwa the right in land buri motari obone tari obwao lakini aboko botumeka ekero bwa the right over land no bwao na boko bokora buno na boko bokora buno otagete na ko bwa de bindo bi borogera no toma digo chico sabana se egento tokoro kanga different types of tenya ni njere yo gutume ko mugondo ntobugate egento tokoroka bono kurwa gustwarure topic direct toko genda sakoro kunga freehold and leasehold ko igura abantu bagotebanga ni lease imbugate kwaroti oyo ndoteba mugondo no yone kwaroti bone keru bugate mugondo ro yo obugate over right over the land ejo tokonyoroka nga freehold freehold igona yo monye na sayu no le free komenya aroro na and rights yo bugate mugondo oyu echire for a lifetime ekaru bugate right over land tumane go chance amenye twateba rights in land ejibona na tokoro ke leasehold kwaroti lease bona taoni gaiga okonyora nga kitobu ati mugondo oyu lakini no cheto kagande se county government eyuira abanyeno bona mate ererunga nere in charge yo mugondo igo sine se municipality ba ko lease ye miaka kwaroti igo rights in land ejire for a period Wakili ebiro bieto byarire na antena byarire na ndemiro benere erobereri go koreka ne menge omwanju muri on this tv ingi awo you expect kurwase a topic yetu ajakire Richiko no boremo kato gukora ekerenga gitu ngiri gigaroje Wakili ekerenga geito mono ege korukorwa ase twatarire situarigiriri na anda stu interact na bantu baito bagusii omojando no raroro ase nsemo yo kugoro mugondo ngakyo kugoro mugondo oyo gokone ndabwatari bagari gokone mugondo na abwata rights over the land Wasabwata rights in the land kwaroti kwaroti ekerenga geito no gosemyo morigiriri to Ndizi TV ngaki ekerota gete konyora rights over mugondo ngakyo gokora elindo bwatyo mochoko muronge onyore ndemero yage asenjerengiya oetange kurwa ase bine binge bikorwana na bikorwa samangana ya marimo ekyagara korigiriria abantu baito na nebinto bisanga biko baseito gusiga iga ebinge byabo ebina tubwate bona chikoti iga ebina byo boiti ebina byegisege byo kumisana byonsi ipya karo kubibwati buye chanzo yaye neke ginga ando sukuri na abantu abange bale ase mojeri umunare by the utaratu for 5 good years ense media sos barngo because igore ginga igo bono nkitota getoko tabi murigererio Ndizi TV etota yete kuebe kange una tu igoire topic yiga elinde tuchikweresa na boronge omurigereria amanya ki ekeronta gete kora mangana yo bulimo ngayingochi mbantu kibararo stakeholders mbarabi survey gasi yaboneri abantu bakuru surveyors land valuers barabia gasi yaboneri abantu ba physical planning mbantu kiaba etabauti nereri araro kati ya rates na rent yoso mugondo ebiyasanda igo mangana na manga tutayete kuchikoligereria eliro tobe ko moligereria to Ndizi TV no Gusii mwanyagetinga yonsi ese twabeta ekyara ali twachakira twatebanga endemero is the most important factor of production ekara utayete kwegendereria endemero rere gatigati yo kwegendereria kwa ige topic yiga na topic yere yengenjo mono asogo chikoligereria ngakitoko konya abantu baito pamanye mangana abera atatu none karo gochikokora ngana kwanyora ngano bwate obumanyi twagaje nyomba utagurugumambia ostokara kende utagurugumambia Wakili kadringana lya ulio mwelio asimambia boniga kirobon to tebi mwanjuma na to sukari tukuliara misi tutakuwa na mengi gara itisa ene topic yengi sana era ko bosemi and era go konya Wakili ingana lya mwelio producer wantina time yetu imeisha mbe ya mono moligele ito Ndizi TV eyero bwansubo Gusii na ende obwansubo Richiko biyamana soko toligereria na ende ntukwa katolenga biyamano ase bali bakogendera kunya kutobolia nga ya nga kyamangana ya gendrete na bali bagocha bakachisimi na kutoligia nga iganga kimwake beka eyuna arenjira turagachane buno Gusii buna abantu abaligereria baito twagachane toteba ninga kiri chikorio karake rikoba igotiga togendera kubwati gepindi eke nabo igo asoko segetana asa mangana yo kuligereria Richiko nga kirio karake rigotobeka uya sana Wakili na maito studio kwa na mangana yoboli ende meromono ekaro twasometa kia mataye merongibirne ya moto jaketa tiriali ndoso monto ya mo ubwatende mero ni aya alinge by then lakini akaba antu gete banya gusimeke msabibu
eba igete bata ko monjokera baiteta bakori bemeremo namba mwizi ko monjokera by the way jigo wano muntu ibono olinge smart yugabu eyu abwata rights over bali aete babwata rights in gogonye kutume ko mugoro yasano majuri to mena litu kori aramisi ase sema Richiko ne litu kori angomena tora somoroberi bwensakia yotokwa na podcast kemma kartokwa ne kuna moroberi yo obeiro masuka bese kyara no kurusari tukuri yao twago chake twatena ali agendrete na ali akorekana na ali akorekana Richiko gochi angyo da wakirembe mara kartwalenge na wakiri ilali Ongori Tom kero wakiri George Mwata kirana situkurale kurende na aramo na intwe ekiagera igo na twete igo head na bono wika tusukumeri chike nje nse koli manya pia mono jo show te kero kwene kuna malugire chibicha go chira se intera ya bene tumira na simero birinde kurende kanda kurira Ndizi TV na robwan suma usim etasendi ya chire ngumana ne na mbeyemo ase ensengi mambaka Israel mpaka Palestine banjiro na Ndizi TV na robwan suma usi iliane Brighton Makodi mbia kabisa.